Bugün de Sivas'tan gelen Can kardeşimizin aracını tamir ettik. 2000 GSI aracımız. Aracımızın göstergesi tamamen bozulmuş geldiğinde. Soket kırıktı. Araçtaki soket. Hiçbiri çalışmıyordu kadranın. Ki gösterge tamamen zaten kısa devre yaptırılmış. Yeni gösterge taktık. Artı yol bilgisayarının piksel tamirini yaptık. Teybinde direksiyon kumandasını aktif ettik. Kardeşimize hayırlı olsun. Bilgisayar evde kaldığı için yarın da kilometresini ayarlayacağız. Memleketine uğurlayacağız inşallah.